Tha sinn a' dol a chluich Dà Fhìrinn a' Bhreug. Agus feumaidh mise tomhas dè tha fìor agus dè nach eil. Ceart, tòisichidh mise. Chaidh mi gu trì diofar sgoiltean. Chaidh mi dhan sgoil ann an Glaschu, sna Hearadh agus san Eilean Sgitheanach. Fhuair mi duais airson an neach a b' fheàrr air bruidhinn sa chlas agam nuair a dh'fhàg mi an sgoil. Agus chaidh mo ghlacadh ag ithe biadh a-mach à bobhla coin nuair a bha sinn aig cèilidh, cuideigin nuair a bha mi nam leanabh. Uill, tha fios agam gu bheil a' chiad fhear fìor, chan eil mi cinnteach a-mach às an ath rud eile, ach tha mi an dòchas gur e breug a th' anns an fhear mu dheireadh. Chan e breug a th' anns an fhear mu dheireadh. Oh. Bha mi uabhasach òg. Is tha e seo, chan eil e a' cur iongnadh orm. Seo an fheadhainn agamsa. Nuair a bha mi 10, thuit mi bho chreagan nuair a bha mi a' sreap agus bhris mi mo chas. Dh'fhosgail mise Drochaid Bhaile Eòghainn nuair a bha mi a' cluich a' bhogsa. Agus chaidh mi fhìn 's Becca dhan aon bhun-sgoil. Uill, tha fios agam gu bheil an fhear sin fìor. Chan eil fhios agam, 's dòcha a' chiad fhear, an e breug a tha sin? 'S e breug a th' ann. 'S math a rinn thu, Emily.